Nagsaem tuy kastoy agasat ko, panaglasat ko't dalan, ajak man pa'y nabisto, napanag jay tuktok, prangkisa ng ato, napan ko pinadas, nagtingan tuy gasat ko. Mayari kak saman, tay may sa kamang nga adal galus ikaten iruot na, di magalusanin at daman ketrimswa, may sa lalaki na isukantay ang pagikwa. Ti bukel, ti uneg, ti nalagan, di met unay adayo, ngimjak met mabantayan, inalagkot nalagka, saat pa'y rinemengan, kaskas di man laeng, naglakaman, idi agul mulaak at damamur kuriro, idi agsibsibugak at damanan saruno, idi agpurusakon at damanig siguro, sa lalaki yang naganan tay cakam gas timpa ay nakaya tenga di bay-bay pinanawang tuy marigriga ay asyak tu payen pusok di mairu sa tawirin sumurot kumuran, ikaw ang kundiab kuditan ay gendan, yan di mo kunain analipatan yan dadibyan lang akararagsakan, awan at kadena amay matmatangan, tahadyak ko karsel pagdaludan, lumusot ako nandiyak ka Salando anak ay pupukan,
Masad ni ay nakakaasing, ngunit isidani dahil sa kalangin, ket di napwili isutay subsobra, ken pinumeni kumararubo sa lulwa, ket numalagip ko tidungtungon kanya, kenday kalailong anak ay ruruama, pinagbanagan na ay nakalkaldan, niya magsubi ako agpasag kagendan. Awan man nililigay, simbang bay katuyarpan sa katilat aking manaw. Kung pagkunat ay anyan kalnatibya idiyawan kapay ilubong ko nakmanragsa awan man niliday simbang bay katuyarpan sa katilat aking manaw. Kung pagkunat ay saranayan na usal daray tibiyang ay alinagen na
tiliwang bang argay tuwirik na sikat pun ragsak ngayong dagkaduma nga nagtumpalyan di ka kadadwa-dwa kenagarin papa napudnuwakken ka yagu mamati ka di kanturang gasan kuray kanuman di nakadulpi tanay kasyan at masikat pagkabiyagan kadadwa-dwa kenagari papa napudnuwakken ka yagu mamati ka di kanturang gasan kuray kanuman di nakadulpi panay kasyan at sikat pagkabiyagan